Selamat siang, ketemu lagi. Kali ini seperti yang kita lihat di depan ada sebuah mesin edisi dari Bank BNI. Untuk channel kali ini akan membahas bagaimana cara menyalakan, mematikan atau cara penggunaan dari mesin edisi BNI. Yang pertama adalah cara untuk menyalakan, yakni hanya cukup tekan hijau satu kali. Baik, kebetulan baterainya di sini habis. Untuk mengecasnya sendiri, kita cukup menyampingkan dari mesin edisi, lalu kita colokkan. Di sini ada dua. Yang pertama pakai USB dari handphone atau cas bawaan dari mesin edisi itu sendiri. Nah, begitu sudah berbunyi, maka casnya juga sudah masuk dan otomatis akan mengecas dengan sendirinya. Baik, ketika dicas, mesin edisi akan otomatis menyala dengan sendirinya. Baik, kita tunggu sebentar. Nah, ini sudah muncul dari menu edisinya. Di sini ada sinyal. Di sebelah kanan ada indikator baterai yang menandakan merah itu baterainya habis, kuning itu persediaannya masih ada, dan hijau itu saat ini penuh. Di sini ada indikator tanggal plus jam saat ini. Yang pertama, ini ada 3 menu dan tombolnya juga demikian. Ada 4. Yang pertama F1, F2, F3 dan F4. Untuk mengganti kertas sendiri, cukup menarik tuas yang ada di atas dari mesin edisi sendiri, ditarik ke atas. Nah, kita bisa melihat dari kertasnya. Untuk mengeluarkan kertas tersebut, caranya cukup mudah sekali, yakni cukup dibalik saja, kertasnya akan keluar. Bila mana memasukkan juga demikian. Perlu diingat bahwa kertas di sini kalau misalkan terbalik itu tidak akan bisa untuk ngeprint. Jadi bisa diperhatikan fungsi kertasnya nanti untuk ngeprint yang bagian atas, jadi jangan sampai terbalik memasangnya. Nah, seperti ini. Kalau sudah, kertasnya ditarik agak panjang, baru ditutup sampai bunyi klik. Nah, ini menandakan kalau kertasnya sudah siap digunakan. Coba kita cek. Ya, sudah bisa. Untuk mematikan sendiri, caranya cukup mudah. Ketika dicas, otomatis nanti tidak bisa untuk dimatikan. Jadi untuk mematikan harus dicabut dulu casnya. Kalau sudah dicas, nanti tekan tombol warna kuning dan titik secara bersamaan. Tunggu kira-kira 5 detik. Nah, di sini sedang proses shutting down. Demikian cara untuk menggunakan mesin edisi secara singkat. Terima kasih.